Рахазва Махачкъала, квез и жуьмя хийирар. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Муминат Гьуьсейнова, режиссёрдин пультдихъ Зейнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова 2014 лагьай йисан вацӀарилай ятар алакьдай сезондиз ва хаталу цӀай кьунариз гьазур хьунин месэлайриз талукь яз Россиядин Федерациядин гьукуматдин председатель Дмитрий Медведева кьиле тухузвай видеоконференцияда иштиракна. Россиядин субъектрин кьиле авай ксарихъ галаз санал федерациядин министерствойрин руководителри гатун вахтунда цӀай кьунрин хаталу гьалариз гьазур хьунин, тӀебиатдин хасаратвилерин вилик пад кьунин серенжемар гьялна. Дагъустандин патай совещаниеда республикадин гьукуматдин председателдин заместителар тир Рамазан Жафарова, Шарип Шарипова, тӀебиатдин такьатрин ва экологиядин министр Гьасан Идрисова, Россиядин МЧС-дин Дагъустандин кьилин управлениедин начальник Нариман Къазимегьамедова, тамарин майишатдин комитетдин председателдин заместитель Ибрагьим Ибрагьимова иштиракна. Махачкъала шегьердин администрациядин конференцийрин залда алатай йисуз кьиле тухвай кӀвалахрин нетижайриз талукьарнавай совещание кьиле фена. Ана Махачкъаладин администрациядин кьилин везифаяр тамамарзавайди тир Муртазали Рабаданова, республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Рамазан Алиева, Центральный территориядин округда Дагъустандин кьилин векил Шамил Зайналова, министерствойрин, ведомствойрин руководителри, депутатри, шегьердин активди иштиракна. Анал дибдин доклад Махачкъаладин администрациядин кьилин везифаяр тамамарзавайди тир Муртазали Рабаданова авуна. Докладда уьмуьрдин вири хилера шегьердин администрацияди йисан къене кьиле тухванвай кӀвалахрин дибдин нетижаяр къалурна. КьетӀен фикир аграрный политикадиз, архитектурадин ва эцигунрин месэлайриз, транспортдиз гана. Докладдин эхирдай Муртазали Рабаданова къейдна хьи, Махачкъала еке гими хьиз я, ам мукъаятлудаказ гьална кӀанзава. Къенин юкъуз шегьер вилик тухунин цӀийи рехъ кутазва. Гележегда и рекье хъсан нетижайрал гъун лазим я. Шегьерда тахсиркарвилерин вилик пад кьунин, хьанвай тахсиркарвилер дуьздал акъудунин жигьетдай кьиле тухванвай кӀвалахрикай доклад Махачкъаладин къенепатан крарин управлениедин начальник Нурмегьамед Муртазалиева авуна. КӀватӀ хьанвайбурун вилик чпи тамамарнавай кӀвалахрикай шегьердин администрациядин къвалав гвай общественный советдин руководитель Абдулмуслим Муртазалиева, Халкьдин Собраниедин депутат, Дагъустандин аграрный университетдин ректор Зайдин Жамбулатова ва гьукуматдин маса къуллугъчийрини рахунар авуна. Республика вилик тухунин гьакъиндай лап важиблу проектар кьилиз акъудунин карда общественный организацийрин ва илимдинни экспертрин сообществодин метлебдикай «Дагъустандин Правда» газетдин редакцияда кьиле тухвай гуьруьшмишвиле суьгьбетар авуна. Гуьруьшмишвал республикадин кьилин советник Динга Халидова тешкилна. И кӀвалахда Дагъустандин халкьдин майишатдин институтдин ректор Ягья Бучаева, Россиядин промышленникрин ва карчийрин союздин Дагъустандин отделениедин эксперт Микаил Абдурагьимова ва масабуру иштиракна. Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Арсен Гьасанова Дагъустанда кӀвалерин ва коммунальный къуллугърин пулар гунин сад тир информационный къайда тешкилунин кӀвалахдин гьакъиндай месэладиз талукьарнавай совещание кьиле тухвана. Месэла гьялунин карда республикадин госжилинспекциядин, эцигунрин, архитектурадин ва ЖКХ-дин министерстводин векилри, са бязи муниципальный тешкилатрин кьиле авай ксари ва масабуру иштиракна. Совещаниедал къейд авурвал, инсандин патай гузвай кӀвалерин, коммунальный къуллугърин пуларин кьадар ачухдиз чир хьун патал республикада делилрин сад тир база тешкилна кӀанзава. Ида гьикьван гузватӀа кӀвалерин пулар, абурун кьадар чирдай, капитальный ремонтриз гьикьван такьатар акъатзаватӀа, гьукуматди ганвай пулар, пуларин кьадар къалурнавай мурадар патал ишлемишзаватӀа ахтармишдай мумкинвал гуда. 13 лагьай апрелдиз йикъан сятдин 4-даз Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай Милли библиотекада ФЛНК-дин жегьилрин департаментди Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 145 йисан юбилейдиз талукь яз яратмишунрин вечер кьиле тухузва. И мярекат жегьилрин департаментди Дагъустанда сифте яз кьиле тухузвай чӀехи серенжем хьуниз килигна, анал и тешкилатдихъ вичихъни галаз, адан мурадрихъ, метлебдихъ, ийиз кӀанзавай крарихъ галазни танишарда. Мярекатдин кьилин пай СтӀал Сулейманан уьмуьрдиз ва яратмишунриз талукьарзава. Кьилин фикир чӀехи шаирдин ирсиникай, акьалтзавай несилриз тербия гунин карда адахъ авай метлебдикай ва ишлемишзавай тегьердиз гуда. И важиблу мярекатдиз яратмишдай интеллигенциядин, общественностдин, чӀехи шаирдин ирсинал ашукьбурун гегьенш къатариз теклифзава. И йикъара Махачкъалада садвал гьерекатдин векилар кьиле аваз лезги интеллигенциядин конференция эвер гана. Ана садвал гьерекатдин председатель Назим Гьажиев, Дагъустан-Азербайжан дустрин обществодин президент Абдукъафар Агьмедов, композитор Мегьамед Гьуьсейнов, аудиторин къуллугъдин руководитель Хидир Хасбулатов, журналист Ханжан Къурбанов, художник Керим Вагьабов ва масабур рахана. Абуру къейд авурвал, алай вахтунда республикада кьиле физвай дегишвилер лезги халкьди разивилелди кьабулзава. Амма лезги халкь наразивилел гъизвай крар, дуьшуьшарни жезва. Эхиримжи йисара Кьиблепатан Дагъустандин экономика хкаждай политика тухуз аквазвач. Лезги халкьдин векилар къуллугърикай азадзава. Федерациядин ва республикадин программайрик Кьиблепатан Дагъустандин районар экономикадин, культурадин, яшайишдин хилерай вилик тухудай серенжемар лап тӀимил кутазва. И гьалар фикирдиз къачуна, конференциядин иштиракчийри алай йисан ноябрдиз лезги халкьдин съезд кьиле тухунин къарар акъуднава. Кхьизва «Лезги газетдин» корреспондент Хийир Эмирова. Мартдин вацра «Тюрксой» лугьудай туьркверин культурадин международный организациядин генеральный секретарь Дюсена Касеиновадин теклифдалди Туьркияда Яран суварин шадвилерик иштирак авур чи республикадин «Дагъустан» тӀвар алай манийринни кьуьлерин ансамбль и йикъара Махачкъаладиз хтана. Ихьтин зурба культурадин мярекатдиз 20 уьлкведай 250-далай гзаф искусстводин деятелар атанвай. Милли парталар алаз, музыкадинни кьуьлерин лап хъсан нумраяр тамамарай абуру Туьркиядин агьалийриз чпин яратмишунар къалурна. «Дагъустан» ансамблдин художественный руководитель Дабай Дабаева лугьузва, туьркверин теклифдалди чи ансамблди гатфарин и суварик галаз-галаз им пуд лагьай йисуз иштирак авун хьанва. Чи коллектив, лагьана ада, хъсанбурукай сад яз къейд авуна. Туьркиядин гзаф шегьерра концертар гана. Туьрквериз чун акьван бегенмиш жезвай хьи, абуру гурлу капаривди мад ва мад сеферда сегьнедал эвер хъийизвай. Гила майдиз Измир, Анкара, Стамбул шегьерра концертар къалурдайвал я. Франциядизни теклифнава, аниз майдиз фидайвал я. Августдиз Средиземный гьуьлуьн уьлквейриз фида, Кипрда концертар гуда. Чун Туьркиядин жуьреба-жуьре шегьерра, вилаятра хьана, виринра, Стамбулдани, Хендекда, Анкарада, Таласада, Аданада ва маса шегьерра вини дережада кьабулна, лугьузва «Дагъустан» ансамблдин художественный руководителди. Хайи чӀалар хуьн ва вилик тухун патал тайин мураддихъ элкъуьрнавай программа уьмуьрдиз кечирмишунин сергьятра аваз, Сулейман-Стальский районда лезги чӀал хуьдай, чирдай ва вилик тухудай рекьер лишандик кваз кьиле фейи илимдинни тежрибадин конференциядин материалрин кӀватӀал акъатнава. Ам филологиядин илимрин кандидат, ДГУ-дин доцент, Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибован редакциядик кваз акъуднава. Къейд ийиз жеда хьи, кӀватӀалда конференциядин иштиракчийри авур докладар, илимдин ахтармишунар, лезги чӀалаз талукь макъалаяр гьатнава. Адакай юкьван школайра кӀвалахзавай муаллимривай, кӀелзавай аялривай, студентривай менфят къачуз жеда. КӀватӀал Сулейман-Стальский райондин администрацияди Алибек Тахо-Годидин тӀварунихъ галай педагогикадин илимдинни ахтармишунрин институтдихъ галаз санал гьазурнава. 2 лагьай апрелдин экуьнахъ Буйнакскда террористриз акси серенжем кьиле фена. Ам кьиле тухузвайбуру боевикар чуьнуьх хьанвай Чехован тӀварунихъ галай куьчеда авай кӀвалерал гьужумна. Идан гьакъиндай шегьердин къайдаяр хуьдай органри хабар гана. Терроризмдиз акси милли комитетдин информационный центрдай малумарна хьи, и кӀвалера Буйнакскдин бандитрин десте ава. Дагъустандин оперативный штабдин къарардалди Махачкъала шегьердин Советский райондани КТО-дин къайда кардик кутунай. Террористар жагъурун, терг гун патал кӀвал-ба-кӀвал къекъвезва. Республикадин МВД-дин кьил Абдурашид Мегьамедова 27 лагьай мартдиз малумарайвал, алай вахтунда Дагъустанда законсуз яракьлу 13 десте кардик кумукьун давам жезва. Парламентдин сессиядал рахазвайла министрди малумарна хьи, 2013 лагьай йисуз регионда 167 террорист тергна, 27 боевикди рей гана, 213 боевик ва абуруз куьмек гайи ксар кьуна ва виридаз кар атӀана. Чалай Шамхалдин, Левашидин, Сергокъаладин, Избербашдин бандитрин дестеяр саки тамамвилелди терг ийиз алакьна, къейдна министрди. Буйнакскда пуд боевик лап эхиримжи йикъара тергна. Туькьуьл хабар. 1 лагьай апрелдиз писатель, публицист, драматург, республикада культура вилик финин кардик вичин лайихлу пай кутур лап хъсан инсан Абдулбари Магьмудов рагьметдиз фена. Ам 1930 лагьай йисуз Кьурагь райондин Агъа Макьарин хуьре хана. Дагъустандин пединститутда кьилин образование къачуна. Жуьреба-жуьре йисара Хив, Сулейман-Стальский районра муаллимвиле, газетдин редакторвиле, Махачкъалада гьа чӀаван «Коммунист», гилан «Лезги газетдин» отделдин заведующийвиле кӀвалахна. Гуьгъуьнай та пенсиядиз фидалди ада хайи хуьр куьч хьанвай Сулейман-Стальский райондин ЦӀийи Макьарин хуьре совхоздин парткомвиле, профкомвиле кӀвалахна. Писатель яз адан къелемдикай «Цуькверин кӀунчӀ», «Пака хъша», «Тараз вакӀ язва» ва маса ктабарни хкатна. «Къалабулух квай гатфар», «Фу ратӀайди», «Вахар», тамашаяр лезги театрда сегьнеламишна. Абдулбари Магьмудов Россиядин Федерациядин писателрин ва журналистрин союзрин член тир. Адан агалкьунар Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник лагьай гьуьрметдин ва маса наградайралди къейднава. Чна рагьметлудан хизандиз, вири багърийриз башсагълувал гузва. Абдулбари Магьмудован еке къамат чи рикӀелай садрани алатдач. Чна эхиримжи хабарар гана куьтягьна.